Dir mech lo grad wahrscheinlech net gutt héieren. Dat ass awer net schlëmm. Fir iech hoffentlech net. Sou. Ok. Du wësst jo nach wou eis hei e Creeper gesprengt huet. Jo, dofir ass hei alles do nach ëmmer verwüst. Dofir hat ech mech entschlossen, Äerd farmen ze goen. Oh Mystery, laf mer net virun de Bildschierm. Nee, nee, nee. Jo, ech hunn eng Kaz, déi heescht Mystery, ech weess. Komeschen Numm fir eng Kaz. Nee, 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 du kënns net nach eemol virun de Bildschierm. Du, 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 nee, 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 nee. Mm, mm. Du. Du stéiers mech beim Let's Play ophuelen. Okay, ähm. Sou, ech ha, ech wollt eigentlech lo mol hei e bëssen méi déif gruewen. Kann jo näischt schueden. Mir hunn, nee, mir hu keng Fakele leider. Mir kommen awer erop. An ech wëll eppes kucken. Options. Video Settings. Brightness, bright. Ok. Sou ass et e bësse besser fir iech. Jo, sou ass et vill besser. Um Youtube kënnt der dat wahrscheinlech nach net gutt gesinn. Dofir. Ech weess och wéi iech, wéi der dat fannt. Dat fannt der blöd. Jo, ech fannen dat och blöd, datt een um Youtube nëmmen hallef esou donkel alles gesäit an ech kommen bal net hei duerch. Ok, gesäit jo guer net mol esou schlecht aus vun hei. Et gëtt nach besser. Ok, sou. Tick, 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 tick. Ok. Hm, hei hu mer nach zwee Äerd. Bestëmmt hu mer hei nach méi Äerd. Ne, mir hunn iwwerhaapt keng Äerd. Oh, schued. Ok, ech hat mer virgeholl, mer eng Kéier hei eppes ze cheaten. Awer net richteg, net richteg cheaten, mä sou en Command Block. Dat ass jo anscheinend richteg cool. Dofir hat ech vir, mer sou een ze huelen. Kritt ee jo net ouni ze ouni ze cheaten. Majo, lo wësst der et. Een, zwee, een, zwee, een, zwee. Lo hu mer der nëmmen nach dräi, lo kréie mer dat awer net. Pff, wou war dat scho méi? Do kënne mer direkt där heiter eben dran, e puer dra man. Jo, sou. Hei war dat. Hei. An hei een. Ok, gëtt e bësse cool hei. Sou. Ze, gëtt cool. Ze cool. Ok, an mir si lo schonn e bësse gutt ausgerüst. Hunn en, hunn gutt Plaz am Inventar. Dofir hat ech mer geduecht, mir ginge lo mol Kohle raushuelen. Holz, dat dote wär genuch dann. An dat ginge mer eis mol op de Wee man. Jo, Steen kréie mer duerno masseg. Ok. Sou. Hei ware mer nach net. Nee, hei ware mer anscheinend nach net. Oder? Keng Ahnung. Ah dach, hei ware mer emol. Hei war ech an enger anerer Folge vum Let's Play. Do war dat net sou gutt gaang. An, tjo, do war ech mat mengem Kolleg hei. Deen hat de ganz Zäit Cybermobbing gemaach an dofir, Mystery, lo gi mer net méi virun de Bildschierm, ma du, du, do kann ech jo guer näischt maachen. Ok, an dofir meech duerft ech déi net héichlueden. Ech hat emol net probéiert, et kéint jo klappen an ech wollt dat net. Ok, an dofir wëll ech lo mol nach emol nei, a mir haten et rausfonnt, dofir hat ech dat och nach net héichgelueden. Ech wees, Höhlentouren ass dat coolst bei engem Let's Play, awer jo, ech kann och näischt dofir. Ech ging soen, da crafte mer eis jo lo mol. Eng Fakel, well dir net sou gutt gesitt. Sou. Sou. Da maache mer der nach e puer derbäi. Sou. Okay. Sou. Een, zwee. Sou, ok. Lo kéinte mer eis hei och theoretesch Fakele croften. Sou, huele mer der mol genuch. Sou, 20. Do brauche mer awer nach. Ok, stelle mer mol hei eng hin. Hei och eng. Da, nee, ech huelen d'Kohle jo herno mat, awer nach net elo direkt. An hei ware mer nach mam Mystery. Jo, dann, da komm halt. Dat ass elo egal. Heihinner. Vläicht fanne mer jo mam Mystery nach e puer Zeechen, datt mer schonn hei waren. Hei ass, mengen ech, de richtege Wee. Jo, hei, nee. Ähm, meng Mamm ass do, also beenden ech d'Folge a bis nächst Kéier bei MC Blog TV.